Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi maannakkut isersimavugut, unnuk manna malinnaaffigisassarput pingaarneq tassaavoq tilluunnermi unammisitsineq, Fight Night, Nuummi tilluuttartut Fight Club Nanoq sinnerlugu unammisartut, taavalu Aarhusimi tilluuttartut peqatigiiffiat Colosseum tunuliaqutaralugu unammisartut, taakku unnuk manna malinnaaffigissavagut. Tassa unnuk aallarnerlugu taekwondortartut Nuummi peqatigiiffiat Juche unammisartuutimi takutitsisilaarnissaannut aamma periarfissinneqarnikuusoq maannakkut takutitsinerup naammassilivinnerani iserfigivarput. Aappaluttumik illersuutilik tassaavoq Angutinnguaq Nielsen inuusuttunik unammisartoq, unammivaa Aningaaq Heilmann Kleist inersimasuni unammisartuusoq. Siullermeerlutik immikkoortoq siulleq naammasseqqammivaat, taakkulu unamminerat tassa naammasseriarpat, taava tassa tilluutsitsilluni unammisitsinerup aallartinnissaanut piareertussaassaagut. Tilluuttartut pingaartorsiorfiusumik iseriartortinneqaqqaarumaarput. Taakku piareersarneranni unnuk manna aallakaatitsinermi ilisimasortassarput Jørgen Boasen Jørgen. Tilluuttussat uku malinnaaffigilikkavut qanoq ilimasuuteqarfigisinnaagunarpagut? Tassa pissanganartorujussuusussaapput uku Aarhus Colosseumiminngaanneersut, qallunaat pitsaanerit ilaanniikkamik aamma ataatsimoortorujussuullutik sungiusartaramik, klubberlu taanna assigiinngitsunik aamma sammisaqarluni, kickboxing, thai-boxing, taavalu MMA saniatigut tilluuttartut. Pissanganarput, takusinnaasakka malillugit ajunngitsorujorujussuupput unammisassaanik. Aamma kisianni taakku kalaallit massakkut maani unammeqataasussat unnuk manna aamma misilittagaqareerput, siornatigut takutitsinermi ilaasarnikuullutik. Ukua maannakkut isigisagut Angutinnguaq Nielsen Aningaaq Heilmann Kleistilu imminnut unammillualaartorujussuupput, taamaattorli illersuutip iluarsilaarnissaa kissaatigalugu Angutinnguaq Nielsen unitsitsigallalaarnissamik qinnuteqareersoq maannakkut ikiortaata Heidi Skifte Olip illersuutaa iluarsereeraa maannakkut uani unamminermi aqutsiusoq Louis Nielsen piareersitsereermat Aningaaq Heilmann Kleistip aamma Angutinnguaq Nielsenip unamminerat ingerlaqqissinnaanngorpoq, immikkoortoq kingulleq maannakkut ingerlavoq. Eqqorneqarnermi kingorna Angutinnguaq Nielsen. Aningaaq sakkortulaartartikasigami aamma, aap, siorna unammigami aamma takutippaa akersuutilaavillaqqittartorsuugami. Aningaaq aamma immaqa timersortunik malinnaasut ilaasa atia ilisarissagunarsivaat Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi aamma maani Nuummi unammersuartoqarmat siornaak aamma pissangatitseqataasut ilaginikuugaat, aamma takusinnaavarput timersuut taekwondo aamma pikkoriffigilluinnaraa. Aningaaq aappaluttumik qiteruteqarpoq qernertumik titarnertalimmik. Taamatuttaarlu unammisaa Angutinnguaq Nielsen aamma aappaluttumik qiteruteqarpoq qernertumik titarnertalimmik. Qiterutaa iluarsineqareeriarpat tassa tilluutinik aaqqateqaramik ukua qiterutitik namminneq soorunami qilersinnaanaviannginnamikkit, taamalu ukua illersuutimi iluarsinissaannik uku aaqqatit tilluutit iluarsiiniutigissallugit ajussagami, taamaattumik sinaatungaani ikiortiminninngaanniit ikiorneqartarput. Takuat Angutinnguaq aamma akisillattaalerpoq maannakkut. Kisiannili aamma eqqorneqartarluni Aningaaq Heilmann Kleistiminngaanniit aamma unikkallartussanngorput. Aningaaq ingerlaannartarami ingerlaniinnarlunilu taanna ilisarnaatigisarpaa. Saassussilluni aallartikkaangami ingerlaniinnartarami. Suli ingerlaqqissinnaalluni ilisimatitsereermat unammineq ingerlaqqippoq. Unamminermi aqutsisuusup Louis Nielsenip misissulaareerpaa aamma qinngamigut aalersimannguatsiarmat allarterneqaqqaalaarallarluni. Angutinnguaq Nielsen. Piareeqqipporli. Taava ukua tilluuttussat uterfigeqqeriarutsigit tassa sunngiffimmi sukisaarsaatigalugu tilluuttartut tilluunneri arfineq-marluk takussavagut, taavalu unnuk naggaserlugu akissarsiutigalugu tilluuttartut tilluunnerat Frank Madsenip aamma Rumæniaminngaanneersup Octavian Kratip tilluunnerat takusussaavarput. Unnuk mannalu taekwondomi takutitsinerit naammassillugit takutitsisut Angutinnguaq Nielsen aamma Aningaaq Heilmann Kleist qutsavigineqareermata aamma maani takutitseqataasinnaanerannut qujaffigalugit. Aningaaq, takanna. Tunissuteqarfigineqassapput Aningaaq Heilmann Kleist siulliullugu tunineqarpoq, taamatuttaarlu. Yes. Angutinnguaq Nielsen. Ersartaateqqilaarniarsigit, tassa taekwondomi takutitseqqammerput frikamperlutik. Nuuk taekwondortartui. Maannakkullu unnummut qilanaarnerpaanikuusama ilaat suaarutigissallugu suaarutigilerpara. Let's get ready to rumble! Tassa unammisussat Danmarkiminngaanniit, The Colosseum Aarhus, aamma Fight Club Nuuk, maanga ataatsimut qaqilaassapput imminnullu ilasseqatigiillutik. Tassa isernissaanut nipilersuut appinneqarumaarpoq. Tamattalu qilanaaqaluta aatsaat nunatsinni aningaasarsiutigalugu tilluuttartut unnummut takussavagut. Isiginnaartut tassa. Yes, vi skal have det første professionelle bokser her i ringen i aften. Qularnanngilarlu unnuk ingerlatillugu Frank Madsenikkut tilluunnissaat qanilliartortillugu isiginnaariatisaasut amerliartuinnarumaarput. Tassa kingusinaalaartartut maani nunatsinni ileqqorisaramikkit isaasi kingusinaalaartartut. Kim Jakobsen unamminermi ilisaritsisuusartoq. Unammiartortussat isaalissaannik oqaluttuusoq taanna tusaaqqaalaarallartigu. Tassa Dornet, Don Maliku aamma Pilutaq maaniipput, tikilluaqquniarsigit. Minnerunngitsumik aamma ippassaq iluatsinneqariasaartoq appeqataassanngoriasaarnikuuvoq Branko. Qujanartumik Branko iluatsikkatsigu ippassaq. Nalaatornerinnarmik maani Nuummiittoq unnugu naggasiissussaasoq. Tikilluaqquniartigit. The Colosseum Aarhus. Aammalu Fight Club Nuuk. Aajuku tassa unammisuusussat sungiusaasortik Mahmoud Minooq siulersortigalugu maannakkut Fight Club Nanoq Nuumminngaanneersut iseriartorput, aamma sanianni iseriartortut tassaapput Colosseum Aarhus sinnerlugu tilluukkiartortut. Piarsmut. Er I klar alle sammen? Pissanganassaaq aasiit tassa qaqilluni. Unammisassaq naapittussanngorlugu. Amerlanerit aatsaavissuaq imminnut tilluunnermi unammilerput. Suu. Frank Madsenikkut unammisassanik unammereernikuupput siornatigut. Aap. Frank Madsen ajugaasuulluni. Ja. Bjerg Sim. Aqqi maannakkut taagorneqartussanngorput. Aajuna Makmut Mino nassuiaavoq qanoq iliortoqarnissaanik. Saamerliupput. Yes. Colosseum Aarhus. Talerperliullutik. Fight Club Nanoq. Yes, Nuuk. Maannakkut uunga qeqqanukartussavara. Paalu J! Paalu J. Unammisassaanut Nuumminngaanneersoq. Aamma Nikolaj Juel. Taakku pissanganalaarsimaarpasipput. Arnaninu arnartatut naapittussat siullermik qeqqanukaqqulaassavara Ivalu Siik! Unammisassaralu Islana Malika! Aammattaaq qeqqanukaqqulaassavara maannakkut Anguteeraq Petersen! Naapitassaralu Magnus Lykke Drachmann! Aamma qeqqanukaqqussavara Aputsiaq Didriksen! Aarhusiminngaanneersorlu Bertel Ramsøy Hammer! Yes, maannakkut paarlaatilaassavagut. Nu skal I have i midten. Peter Quintana. Aammalu Emil Faber. Emil Faber, Nuumminngaanneersuuvoq. Velkommen til Mohammed Sina Ali Askari. Mohammed. Aammalu Aarhusiminngaanniit. Inuujuk Petersen. Aammattaaq Sebastian Bunsen Dammeier. Sebastian Dammeier. Aarhus. Philippe Guiche Andersen. Han ligger nu tale. Er det færdigt? Ja. Siullermik oqalugiartoqalaassuugut. Unnuup kingusinnerusukkut Frank Madsenikkut ilisaritinneqareerparput. Velkommen til endnu en bokseaften her i Fight Club Nanoks navn. Fight Club Nanok har været her i snart 15 år, 14 år. Og før det, der var der BK Nanok fra 1976. Så det er efterhånden ved at være en lang historie. Og det er jo en frivillig organisation, hvor det er sådan, at vi er afhængige af sponsorer. Og der lyder der en stor tak til de sponsorer, der har været med til at støtte den her aften. Det er Deres Auto, Nanok Media, Fitness GL, Jysk, Nuuk Water Taxi, Brugsen, Larsen & Company, Nuuk Travel, Inuk Hostels, Kommune Rafissamasooq via Godthåbhallen, Grønlandsbanken, Gaduaq, Biludlejning, KK Engros, Grønlandsk Ulu, Ringrining sågar, og VVS, Nix VVS, Sømandshjemmet, Travel by Heart, og så thai-massage også. Beauty MD, MD Byg, Mads Dam, In Fashion, Salon Event, Offset Godthåb Transportservice, Usisaat, Kamik. Og men det er ikke nogen hemmelighed. Den største sponsor, det er Mahmoud Minai, som har lagt et kæmpe arbejde. Mahmoud har været aktiv i bokseklub. Mahmoud har været aktiv her siden 2008, mest i Nuuk. Men han skulle bare tage lidt til Maniitsoq, så startede han en bokseklub. Også andre byer har han været aktiv med bokseklubber. Og nu her i Nuuk igen er det Mahmoud, der har været den drivende kraft. Der er rigtig mange unge, der skylder Mahmoud en stor tak for det kæmpe arbejde, han har lagt frivilligt. Og så beder Mahmoud mig om at takke M.T. Højgaard. Altså, boksning er jo lidt specielt. Det er ikke helt ufarligt. Og det kræver stor mod at stå heroppe for bokserne. Der er jo en mand, der prøver, eller en kvinde, der prøver at slå en ned. Så det bliver en dramatisk aften, som altid. Og det håber jeg, at vi som altid vil give respekt for de kæmper, der er her. Også taberne, fordi de vinder begge to med det mod, de præsenterer ved at stille sig herop. Kalaallisuunngortissavarput. Ja, tamaavimmik tikilluaritsi, qujanaq takkukkassi, taava iifeq eqqaasaa taakku sponsorit taagereerpai. Taakku pingaaruteqartorujussuupput uagut klubbiaqqat ingerlanissatsinnut. Nunatsinni angalaneq allallu akisoorujussuugamik. Qutsatissaqarfigisaqaagut tapersersuisartut allallu. Taavalu aamma tikeraat ukua tikilluaqqorujussuassavarsi. Aammalu uku Nuummiit unammisussat assut illersorlugit. Ukiuni kingullerni Mamutsip manna ilungersorluni qasusuilluni klubbi ingerlannikuuaa, allanik ikiorteqartarluni aamma IFA, aap, IFA qutsatissaqarfigivarput. Neriuppunga nuannisarluallassusi aammalu suaartassuusi nilliallusi assut ersaataaniarit tamassi. Tilluunneq. Siulleq. Utaqqiinnalerparput uku Colosseumiminngaanniit kiisalu Fight Clubiminngaanneersut aniaqqaalaareeriarpata siulliit piareersalerumaarput. Aarhusimiu Martin Domanski. Det er Colosseum Aarhus. Mamut Nuummi aamma sungiusaasuuvoq. Qeqqanukaqquugut. Aap. Tassa aajuku sungiusaasuusut ilisaritinneqareerput. Aamma soorluuna pissanganaq malunnarsiartortoq. Siulliullutik tilluuttussat tassaapput Paalu J. Nuumminngaanneersoq kiisalu Nikolaj Juulby Aarhusiminngaanneersoq. Unammissapput. I den blå hjørne har vi Nikolaj Juulby. Nikolaj Juulby er 67 kilo. Og så i den røde hjørne har vi Paalu J, som vejer 64,9 kilo. Unammilluarnissaannik kissaappagut. Qujanaq. Uani unamminermi aqutsisuussaaq Finn Bryl, Dansk Amatør Bokse Unioniminngaanniit, maanga Nuummut tikilluni unamminerni ukunani sunngiffimmi sammisatut tilluuttartut tilluunnerini taanna aqutsisuussaaq. Taavalu akissarsiutigalugu tilluuttartut aamma taamatut unammisoqarnerani aqutsisuunermik misilittagaqartumik aqutsisuuffigineqarumaarput, uku akissarsiutigalugu tilluuttut Lars Jepsenip aqutsisuuffigiumaarpai, tassalu maannakkut Paalu J. Aappaluttumik atortoq, taartumik atortoq Nikolaj Juulby, dommeriusup. Lars Jepsen, Finn Brylip maannakkut nassuiaatereermagit. Sianeq tutsiuppoq, tilluunneq siulleq aallartippoq. Tussanganaq. Tassa taanna kalaallit qallunaanillu angissuseq taamaattuaannarpoq, qallunaat takinerulaartarlutik, kalaallit minnerulaartuaannarlutik. Tillueriarnerit niaqquni illuartiallalaarlugu Paalup pinngitsoorteqattaarpai. Imminnut qanoq unammeriaaseqarnermut soorlu naniniaqqaalaartut. Kisianni Paalu aallartilluartorujussuuvoq assut. Tilluutit tunuatungaanniit tillussussaasoq dommerip oqaatiginnguatsiarpaa. Aaqqatit ilummut iluatigut tillussisoortarneq taanna ajorineqartarami. Ja, assorsuaq eqqullattaava Paalu J. Assut eqqullattaarpoq. Uuma dommeriusup nikorfasup saniatigut sinaatungaani nakkutilliisoqarpoq. Pointinik allattuisunik isiginnaartut immassaalluarput. Tassa taxi utermaat allattuisarput kina ren træffinik eqquinerpaanersoq, taakku tunngavigalugit ajugaasoq aalajangerneqartarluni. Det er godt, Nikolaj. Rytme. Lige pludselig starter du. Yes, igen. Se holdene. Naligiikannersumik immikkoortoq siulleq maannakkut ingerlappaat. Ikke gå ind i hjørnet, siger du. Op med hænder, hvis han går. Paalu soorluuna siumoorniarnerulaartoq unammisaminngaanniit. Suu, suu, Paalu ajunngitsorujussuarmik tilluuppoq, akeqqani aamma qasutittorujussuuaa aajuna. Aali første omgangiinnartoq massakkut. Kusanartumik tilluuppoq. Akeqqani assut pisareqqavaa. Eqqortillunili aatsaannguaq. Suu. Ja, tassa tunumuinnaavik ingerlavoq taanna una Danmarkiminngaanniit, Aarhus K-P7-minngaanneersoq. Paalup malersuinnavippaa. Tassani takuneqartarpoq kina taamatut inissisimagaanni kina saassussinerusunnersoq tassa ajugaasutullu taakku aamma nalilerneqakajuttarput. Paalup siumukarniarnermini aamma sillimaffigisassaa tassa aamma imminut illersorsinnaanissamut aamma sillimajuartariaqassagami. Immikkoortoq siulleq naammassivoq, Paalu aallartilluarpoq. Unammisaa Nikolaj Juulby. Takussavarput immikkoortut tulliuttuni qanoq ingerlasimajuarnersoq. Paativeerusimaalaarami uku ikiortariaqaramik kukkullutik qallerniarsarigamik. Tassa nuannarineqarluartartut nummer Birgit. Tilluunermi ilaasussat pinngitsoornatik. Ukua tilluuttut eqqaatigooratik allakkut isertussaassaguna. Kukkussutilu majuaqattaartut aqqaqattaartut illuatigoortussagaluarput. Taanna eqqumaffiginiarneqartussaavoq. Aallarteqqipput. Jap, jap, eqqorpaa. Assut, assorsuaq tassa. Taama ingerlaannassagunarpoq tassa qularnanngitsumik ajugaasussaavoq Paalu. Igen, kom først, Nikolaj. Ikke vent på ham, ikke enkelt. Ikke enkelt. Tassa tilluuttut piareeraangata apersuinermik akunniliilaartarumaarpugut tilluutereersumik apersuilaartarluta. Og så bevæg Tassa immaqa tusaaneqarsinnaassuinnarsuaq. Kisitsiffigineqarpoq. Aarhusiminngaanneersoq Paalup pointi pissarsiarilluarpaa uani. Suu. Suli taamatut ingerlavoq Paalup siuarterniarnerulluni. Suu. Aallaqqaataaniilli malinneqarami pisareerigaa. Aamma. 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 Tassa. Aamma tilluutip saatungaaniit eqqorsimagaa dommeri naliliivoq taanna atortussaatinneqarani. Malun saatungaaniit. Suu. Suu. Aamma isassinertut taaneqarsinnaasumik ila tillussisussaagami. Suu. Kisiannili unammisaasoorlu Nikolaj Juulby aamma pointinnanniaqattaalersoq. Suu, maannakkut. Massakkut sukappoq tassa. Taamatut ingerlaannaruni pointit ikinnerusussaamik. Kisitsiffigineqarnikuuvorlu. Suu. Tassa eqqannguatsinni issiagami Aarhusimiut aqutsisuat taassuma oqaluppalua immaqa isiginnaartut tusaasinnaassavaat. Oqaluinnaavippoq. Immaqa maani illuatungaani taamaappoq Markus. Maamut oqaaseqarpiarneq ajorpoq ingerlalluaraangata. Ikke vent på ham. Yes. Nemlig frem med slagene. Han skal have respekt. Det er bare du. Ikke bare lade ham gå frem. Yes, hele tiden. Eqqissisimasumik tilluppaa una. Op med hænder igen, Nikolaj. Pointinnut allattaavoq. Suu. Han skal ikke komme frem. Aammali illuatungaaniit Nikolaj Juulby aamma tillussillattaagami taamaattumik aamma. Kisianni taanna iluatsinneq ajoramiuk. Taava massakkut eqqortippoq naamigut. Sekundit quliinnanngorput. Aamma, aamma, aamma. Tassa. Tassa nerrivik patittarneqarpaluttoq tutsiukkaangat marloriarlugu. Imaappoq sekundit quliinnanngortut. Paalu aamma immikkoortup aappaani soorlu ingerlalluartoq. Paalu ingerlalluartorujussuuvoq. Tassalu unammineq. Naammassivoq. Paalu kisianni tassa qasorpasinngiivippoq, ajunngitsorujussuarmik tilluukkami aappaa qallunaaq una qasusupilupilussuuvoq aana. Aap, aap, suli immikkoortoq ataaseq ila. Suu. Aap. Ataasiaqqinerput nakkataanerput. Taakku minutsit pingasut pingasoriarlugit unammisussaappat. 17-ilereeraangamik tassa 3 gange 3 minutsertarput. Aap. Tassa qasutissimaguniuk una immikkoortoq Paalup qanoq ingerlakkumaarnera aamma pissanganarpoq. Suu, ilimagivara saassussiniaannaavissasoq, tassa akeqqani pisareqattaalaaramiuk. Ja massakkut soorunami aamma taanna una qallunaaq sukataartorsaasariaqarami. Tassami. Kinguaqqareerami massakkut pointinik. Aamma tillussillattaavoq aamma. Suu. Aarhusiminngaanneersoq. Paalu nikeriataataqqittarpoq. Siumukarniarninngorpoq maannakkut. Suu. Nikolaj Juulby teqeqquanut pisariaqattaarlugu. Ja, taamatut ingerlaannaruni erniinnaq Nikolaj qasusorujussuanngorsaaq. Taanna Paalup huuki atortaqattaraluarpaa kisianni eqqunngitsooqattaarami. Ukua immikkoortuni siullermik marlunni pointinnattaavik maannakkut pingaarutilerujussuanngoriaannaapput. Suu. Ja, aamma eqqullattaavaa. Eqqullattaavaa malunnartunik. Huuki taakku atortorujussuugamigit Paalup ersarippallaamik aallartittaramigit akeraata ingerlaannaq takusaramigit. Paalu qinngamigut aalaarpoq, taamaattumik takuneqarsinnaalluni eqqortillattaasimasoq aamma. Immikkoortut pingajuanni Nikolaj Juulby immikkoortoq siullermik marlunnik sanilliullugu unammilluarnipilorujussuuvoq. Naligiiffiuvoq. Massakkut tredje omgang naligiittorujussuupput. Au, aana, sajupillatsippoq, eqqortippoq. Paalu ajoraluartumik. Kisiannili kisitsilertaqanngitsumik. Aamma eqqorteqqippoq. Illersunnginnami ajoraluartumik. Tassa taanna assannik tanin ammooqatiginnavikkamigit. Taamaasilluni imminut pisarisoortussaagami. Aamma pingajussaat tulleriiginnamik taamatut eqqortippoq. Illersunnginnami taavalu aamma qasujartornera malunnarsiartorluni. Aappaa aamma anginerulaarami tali takinerulaarlutik. Suu. Tassa nilliaffigerusunnartorujussuusaraluarput. Kisianni aamma eqqorpaa. Suu. Aamma. Aamma. Nikolaj Juulby maannakkut siumukarniarninngorluni inissinngujoorpoq. Tassalu. Tassalu. Unammineq naammassivoq. Apeqqutaaginnalerpoq. Immikkoortuni siullerni marlunni. Uku aamma nummer B paatigerusimasut aamma tre omgangertuulereerlutik tre omgangeqqilerput. Aap, tassa unammineq aallartitsinnagu itsi takutillugu kaajallattussaagaluarami ilaa. Suu. Kingusinaaqattaarami. Suu, massakkut uku paatigerusumaaqattaalaartut. Tassa taakku aaqqissuiffigisarakkit qanoq iliornissaat. Taava tassa uani unamminermi ajugaasuusoqarniinnaq. Aap, Kimmi qummukartariaqaraluarami. Allagartat. Nikolaj Juulby, aammalu Paalu J. Ersartaateqqilaarniarsigit. Uani unamminermi ajugaasuusoq pokalimik pissarsiassaqarpoq. Yes. Taava tassa erniinnaq. Uanilu. Ajugaasuusoq. Unamminermi. Nalunaarutigineqarumaarpoq. Pointinik katersaqarneq paasimavoq. Tassaasoq. Aappaluttuminngaanneersoq, i den røde hjørne, Paalu J! Taavalu maannakkut Paalu J, uani unamminermi ajugaasuusoq. Apersulaassavarput. Paalu, tassa maannakkut ajugaaqqammerputit. Una unammineq qanoq illit nalilerpiuk? Hallo? Unammineq qanoq nalilerpiuk? Ajunngilaq, kisianni takusitsilluartumik misiginngilanga. Cardio ajulaarpoq. Kisianni ajunngilaq nuanneqaaq. Una immikkoortoq kingulleq Nikolaj Juulby saassussiniaqattaarmat qanoq illit immikkoortoq kingulleq misigiviuk? Asukeqasusorujussuuvunga assut. Suu. Sakkortooqaaq. Aap. Kisianni nujorpaaq qujanartumik. Isiginnaartut nilliallattaapput Paalu, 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 qanoq ippa illiulluni? Nuann, ingasak. Aatsaarsuaq misiligama sivisunngilaq tilluuttarneq. Takusitsilluarsimagunarami nuannaarpoq. Pilluarit. Qujanartumik. Erniinnannguarlu tilluunnerup tullia. Arnat tilluunnerat aallartissaaq. Kampen skal være otte kampe. Aftenens kampe. Nu til damerne. Taava tassa arnat tilluunnerat. Her i den tulliuttussanngorpoq Ivalu Zeeb, Ivalu Hansen Zeeb. Røde hjørne. Aamma har vi Islana Malika. Ivalu Zeeb Hansen. Masaiva. Ivalu aappaluttunik Illersuuteqarpoq kiateqarlunilu. Ivalu tikilluaqqusiuk. Ivalu. Lad os byde velkommen til den blå hjørne har vi Islana Masiva. Pissanganarpoq takussallugu Islana Masiva qanoq sakkortutigissanersoq. Taanna imminut tassunga aamma oqingerpasikkami. Qanoq tammilloritsigaluni tilluukkumaarnersoq pissanganarpoq. Tassami uuma tilluuffiup iluani illuaqattaartarnerit eqqarsaatigalugit tassani qanorpiaq ingerlasoqarumaarnissaa pissanganarsinnaalluarami. Taava normu etsimik takutitsisoq maannakkut aqisussaagaluarpoq. Aqisariaqarpoq. Aajuna Ivalu Hansen Zeeb Nuumminngaanneersoq. Tilluunneq. Suu, uippakajalaarpugut. Aaqqissuaqataalluni, aaqqitassat. Tilluunneq aallartippoq. Sangalerpoq Ivalu. Qanoq tilluuriaaseqassanersoq massakkut. Imminnut angeqqatigiipajaarput. Suu. Tali takeqqatigiipajaarlutik. Suu. Eqqaamasakka malillugu Ivalu soorlu oqinnerulaartoq. Aap, tassa Ivalu, aap, kiilu sinnilaalaannguarlugu. Aap. Oqinnerulaarpoq. Aap. Illersuutaata sukarutaa katakkami Islana Masiva. Taamaattumik taanna maannakkut iluarsineqaqqaalaartussaavoq. Tassa arnani piumasaqaataalernikuugami hjelmeqaqqittalernissaq. Siornatigut peernikuugaluaramikkit. Massakkut aamma eqqartorneqarpoq amatørboksing sarini utertinneqaqqinnissaa eqqartorpaat. Tassa immikkoortoq siulleq suli ingerlavoq. Sangalerpoq. Aappaa mianersortunnguuvoq. Aap. Aamma takuniaqqaalaarlugu. Suu. Qanoq unammisani periuseqarnersoq. Aap. Sukkut. Suu. Tilloriarsinnaanerlugu. Suu. Naakkut niaqqukkulluunniit. Aap. Ivalup siuarterniarnermini eqqumaffigisariaqarpaa aamma imminut illersornissaminut piareersimassagami. Saassunniarneqaraluarluni una Islana Masiva tillusseriataartarami. Suu. Ja, tassa Ivalup paarivaa malittaralugu. Tassa tilluuttartut aamma sungiusartagaasa ilaginnguatsiarpaat tillusseriareernermi tilluutit kiinnap nalaanut uterterteqqapallallugit imminut illersorluni. Joo. Aammalu ikusiit naamut aamma illersuisussanngorlugit inissipallallugit. Joo. Uteriarnissarlu tillussereernermi. Arnat tilluunnerimmassuk angummik normumik takutitsisoqarpoq. Soo. Naligiissutaanera aqqani. Aap. Suli takujuminaappoq kina pointitigut uani siuartuunersoq. Soo, nalunarpoq, mianersornarmik unammisut. Taakku tre omgange tusarpammi ila. 3 gange 2 minut. Aap. Aap. 2 minutsiinnarput. Angutit 3 gange 3 minut taama. Immikkoortoq kingulliummat soorlu sukataarniarnipilussuanngortoq aamma. Pingasoriartussaapput. Aap, 3 gange 2 minutter. Soo, massakkut anden omgangerput. Aap. Rigtig godt arbejdet. Imminnut tillinniaqattaapput. Dommerit isaat tassani aamma apeqqutaaqataajumaarput kiap. Rigtig godt. Tillusseriarnini iluatsikulaarnerunerai. Joo. Qallunaat taasarpaat tassa rene træffer. Aap. Rigtig godt. Mål afstand. Når hun kommer tæt på, hold hende væk. Imatut saassussisorsuunngilaq Isaana. Rigtig godt. Og så frem med slagene, Isaana, og bagefter tilbage. Naavatigut tillussinnarlugu qummut nuullugu. Ivalu tillusseriartarnini nikerartippai. Bevæg dig ud af hjørnet. Yes. Det er godt. Ikke vent på, hun kom først. Ivalu angutaannagaannik sungiusaqateqartarami. Maanna qasuttassaanavianngilaq. Suu. Tilleqattaarpaa. Sinnarlulaarsimagaanni unnuaq pissanganarmi immaqa. Tilleqattaarpaa. Aamma. Aamma kisitsiffigineqariaannaavoq. Joo. Kisianni tassa immikkoortup aappaa naammassooq, naammassilluarpaa. Joo, ajunngitsumik. Immikkoortup aappaa Ivalu Hansen Zeebip. Joo. Unnuaq sinnarlukuulaarsimagaluarluni iteqattaarsimagami tiimikkaappaarlugu tassa tupinnanngitsumik pissanganerup piliaa. Aap. Aamma ullumi uani pilatsiarsuaq maani tassa atortunik ikkussuulluni piareersarnitsinni maani timersortarfimmi isersimangaatsiarpoq. Neriussaagut immikkoortup pingajuannut aamma nukissaqarluarumaartoq. Suu. Aamma eqqaasinnaavara aavatsilaarlugu atartereerpoq. Tassa pissanganarpoq massakkut. Omgang kingulleq. Aappaat Ivalup naammassilluareerlugu. Suu. Qasujaassutsikkut inissisimaneq uani immikkoortumi kingullermi aamma apeqqutaaqataaleriaannaavoq. Suu. Sinersuutit allat tassigalugit qasulernermi eqqarsarluarsinnaassuseq taanna aamma timersuutini tamani apeqqutaasinnaasarami. Joo. Aammalu aaqqat oqumaalliartortaramik. Naterlu aamma qittunnguulluni. Tillilluarpaa. Joo. Eqqoqattaarpaa. Joo. Kisiannili aamma akisivoq. Islaana Masiiva. Joo. Kisianni pointinnassutaasunik soorlu Ivalu tillussillattaasoq. Joo, taamaapasippoq. Sanimmut illualaartartuuni tilloriaannarminili. Siumut ingerlaannaraangami. Aap. Aap, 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 assut. Aamma. Nilliaffigerusunnartaraluaqaaq assut, tassa ingerlatiinnartarlugu. Una teqeqqumut pitinneqaraluarnini Islaanap Soorlu aninngorluaraa. Soorlu annanniarpoq anillallunilu. Tassani aamma pointinik katersuilaarsimassaaq Ivalu. Kisianni aamma illuatungaani. Suu. Anillanniarnermini aamma eqqissattaagamiuk. Suu. 10 sekundiinnanngorpoq. Massakkut. Ivalu kisitsiffigineqarpoq. Taava takussavarput kina ajugaatinneqarumaarnersoq suli sekundimininnguit tassa unammineq naammassivoq. Suu. Immikkoortut siulliit pingaartumik immikkoortup aappaa naammassilluareerlugu naammassiartornerani Ivalu siumukarniarnermini pisaritipajaarami. Taanna takussavarput dommerit kisitsisaataasa katinneqarnerani qanoq inissisimatitsilerumaarnersoq. Suu. Islana Masiva. Aammalu Ivalu Hansen. Siip persartaateqqilaarniarsigit. Tassa. Erniinnarannguaq uani unamminermi ajugaasuusoq. Nalunaarutigineqarumaarpoq. Pointit katersorneqarnerat utaqqilaarlugit. Pointit allattorneqarsimasut misissorneqaqqaalaassammata. Taakku tunniunneqareeriarpata. Uanilu unamminermi naligiiffioqisumi. Pointinik katersinerpaanikuulluni. Ajugaasuuvoq. Aappaluttuminngaanniit Ivalu Hansen! Ajugaavoq. Eqquullattaarnerugami naak qasulaaraluarluni. Immikkoortup aappaa aamma naammassilluaramiuk. Ivalu, tassa uani ajugaasuuvutit, unammineq una qanoq illit misigiviuk? Qanoq? Unammineq qanoq misigiviuk? Tassa sakkortuvoq. Aatsaat taama sakkortutigisumik. Kan ikke engang trække vejret. Min modstander, hun har virkelig været en hård modstander. Piareersarluarnikuunnginnama, ligesom alle de andre. Så det har været hårdt. Så nuanner. Tassa immikkoortut aappaat taanna naammassilluarpat, immikkoortut pingajuat qanoq ippa ilinnut? Altså, den tredje runde, ikke? Det er som altid den hårdeste. Naluara qanoq oqassanerlunga, jeg er stadig helt udmattet. Hun har givet meget hårde slag. Ja. Qanormi isiginnaartut illersuillutik Ivalu, Ivalu, nilliarpaluttoq qanoq illit tusaasinnaavigit isiginnaariat? Nå, du, ringimikkaangama tassa tusaasaruttarama. Det er mellem hende og mig. Kisianni tusaasinnaanera ajorpakka. Aap, pilluaritsi ajugaaninni. Qujan. Ivalu aamma pissaminik tunineqarpoq. Pokaliaqqamik tunineqarluni. Qujanartumik Noah eqaatukasiugami. Qallorfissaq aqqarfissallu. Kan jeg sige, at det er ved at være klar? Ajornaqutaqanngitsumik ingerlappai. Er I klar? Isiginnaarpiarpisi? Tulliullutik tilluuttussat pissanganarsinnaalluaqisut. Uani Akuteraq Petersen. Tunuortumiittussaq. I den blå hjørne har vi en på 20 år. Han har haft otte thai-boksningskampe. Han har vundet fem og tabt tre. Han er 86,4 kilo. Tikilluaqqusiuk. Magnus Lykke Drachmann! Unnuk kalaallit aallartilluarpaat. Assut, assorsuaq. Pingajuat takussavarput qanoq ingerlajuma. Assut pissangatiginikuugatsigu Aarhusimi tassami timersuut tilluunneq ila Danmarkimi timersuuterujussuuvoq nunatsinni aallunneqarnerani sanilliullugu. Ja. Misilittakkatigullu aamma aallarnissamut periarfissaq allaanerujussuullutik. Taamaattumik unnuk Fight Club Nuumminngaanneersut aallartilluarpaat. Ilaana, assut. Tassa ippassaq eqqartorpaat 28 missaanni tilluuttartut, taakkunani aktiviupput immaqa 900 missaat. Taavalu ila qaammat tamaasa imaaliallaannaq bussinik namminerluni biilerlutik ingerlaarlutik unammiartoqattaartarlutik. Petersen! Anguteraq Petersen. Upernaaq Nuummi tilluuttoqarnerani unamminermini aanngalasitsilluni unitsitsimmat ajugaatinneqarnikuusoq. Takussavarput maannakkut Aarhusimiumut aamma kickboxingimik aallussisareersumut unammisussanngormat takussavarput qanoq ikkumaarnersut. Anguteraq oqimaannerumaarpoq, tassa 92,1 kiluulluni unammisaa 86,4 kiluulluni. Anguteraq aamma nukittuukasiugami. Aap. Sakkortuumik tillusseriataarsinnaasarpoq. Kisianni una unammisassaa takunikuunnginnatsigu aamma. Taavalu aamma anginerulluni, taliilu takinerullutik qanoq unammineq ingerlajumaarnersoq pissangatigalugu immikkoortoq siulleq aallartippoq. Anguteraq sukaatereerlugu aallartippoq. Mianersuutilaartariaqarpaa sukataarpallaarmat aamma imminut qasutippallaalissaami. Kisianni eqqaqattaarpaa. Aqutsisuusutut Anguteraq inissinniarpoq uani immikkoortumi siullermi. Kisiannili eqqortillattaavoq. Uppercuttertippoq aamma, uppercuttertippoq. Taakku. Aappa ilikkarsimavaa. Sakkortuumik tillutsittaqattaarpoq. Aamma aajuku. Kisitsiffigineqariaannanngorpoq soorlu. Mianersortariaqarpoq. Eqqortittaqattaarpoq assut. Suu. Assut, assorsuaq. Aappaa una sukkanermik. Naluara qanoq ingerlaannassanersoq omgang taakkua. Massakkut kisianni taama ingerlatillugu Anguteraq allanngortariaqarpaa tilluunnini. Dommeri kisitsivoq. Aamma ilisimatinneqarpugut unamminerni naligiinngissut annertuallaarpat. Unamminermi ukua immikkoortut pingasut suli naammassinngitsut unitsitsisoqarsinnaasoq. Joo. Tassa unitsippaa. Aap, unitsippaa. Ajoraluartumik. Yes. Ja. Unamminermilu uani ajugaasuuvoq Magnus Lykke Drachmann. Magnus, kampen blev stoppet før tid. Hvad var din plan for den her kamp? Slå ham hårdt igen. Og så slå ham hårdt en tredje gang. Han startede ellers ret offensivt. Hvordan tog du den situation? Jeg vidste, at min erfaring ville være nok til, at jeg ville kunne holde hovedet koldt og finde hullerne i stedet for bare at slå hårdt på paraderne. Og dermed kunne gøre nok skade til at sætte ham ud relativt hurtigt. Men han er en hård motherfucker. Jeg vil nødig kæmpe mod ham igen. Okay, men nu er vi en boksestævne her i Nuuk. Hvad synes du om stemningen her i Godthåbhallen? Stemningen her er cirka 10 gange så fed, som den er, når jeg kæmper hjemme på hjemmebane i Aarhus. Det er helt fantastisk, at vi har kunnet sætte så fedt et stævne op her. Og jeg har nydt hvert en sekund her i Grønland, og jeg håber på at kunne blive inviteret en anden gang igen. Okay, tillykke med sejren. Tusind tak skal du have. Taava tassa tilluunnerit pingajuat taamaasilluni naammassivoq ilimagisamit sivikinnerulluni. Magnus tassa oqarpoq misilittakkani uani unamminermi atorluarlugit sakkortuumik tilluarneqarniarnini taanna piareersimaffigereerlugu taavalu tassani eqqissisimaniaannassalluni misilittakkani najoqqutaralugit inissisimaniarluni piareersareersimavoq. Taamaattorli maani Nuummiissinnaatitaanerminut qujasipilorujussuuvoq. Tilluuttussat tulliit piareerput. Sakkortulaartussaassapput. Bertel Ramshøj Hammer, Aarhusiminngaanneersoq. Taavalu Aputsiaq Didriksen. Lad os byde velkommen til Aputsiaq Didriksen! Siullerpaamik unamminermik misiliilersoq Aputsiaq Didriksen. Ja. Ajunngitsukasiuvoq aamma sungiusartarnerat takullugu. Bertel Hammer oqimaannerungaatsiarpoq. Kiilut arfinillit, arfineq-marluk. Aap, nikingaangatsiarpoq taakku. Tassani aamma ippassaq oqimaalutaasoqarmat aqutsisuusussatut paallaatigilaarpaat kiilukkut taama assigiinngitsigisoqarnera, taamaattumik aamma piareersimaffigineqarpoq. Anguteeqqakkut unamminerattuut nikingassut annertuallaassappat aamma piffissaliunneqartoq naammassinngikkaluartoq aamma unitsitsisoqarsinnaasoq, kisianni aamma takoriartigu. Tassa taakkuugunarput opvisningskampitut inernilerneqassapput nikinganera annertugunarmat. Aap. Neriunniartami. Suu. Ajunngitsumik ingerlalluarluni takutitsissasoq. Tassa ila tilluunnerit imatut aaqqissuunneqartaramik oqimaaqatigiippajaartinniartarlugit sapinngisamik. Oqimaaqatigiittussaapput. Niklas. Suu. Tassalu nammineq aallartippoq. Mianersortunnguamik aallartipput. Mikinerugami oqinnerullunilu illuaqattaarnerusussaasaaq. Aap. Naluusussaasinnaavoq kina illersorneqarnerulersoq. Ja, qujanartaqaat isiginnaartut nillialeraangamik. Aputsiaq pointinnallattaavoq. Suu. Ajunngitsumik aallartippoq uanga isumaga malillugu. Aamma pointinnassutaasumik tillussillattaavoq. Tassa taanna omgang siulleq mianersortussaagamik. Aana qujanartumik tassa illuallattaarluni pigami. Aana ajunngitsorujussuuvoq. Tillusseriarnerani niaqqumi illuartittarlugu. Suu. Uniuisittaqattaarpaa. Ja. Assut. Eqqissiivilluni, eqqissiivilluni. Qallunaatut taavalu overblikkeqarluni ingerlavoq. Soorlumi aappaa qunulaartunnguamik pissuseqarpoq. Aap. Eqqortillattaagami aamma. Aap. Kisianni oqimaannerummat sakkortuumik tillutsissinnaanissani Aputsiap mianersorfigisariaqarpaa. Suu, mianersorfigisariaqarami. Ja, qujanartumik illuallaqqippoq assut. Qallunaat taallugu undvikeqattaarpai. Aap. Imatut qimaannani kiinani niaqquni illuartiinnartaramik. Aap, imminut qingerpasikkami. Suu. Kisianni siuarterniarninngorpoq. Bertel Hammer. Aap, kisianni Aputsiaq uninngalluartorujussuuvoq. Imatut. Kisitsisoqartussanngorpoq. Kisianni malillugu ima kamplederit mianersortorujussuupput, uanga inissaqartilaartarakku nammititsigaangama kamplederitut. Tassa eqqorteqattaartupilorujussuuvoq maannakkut Aputsiaq. Aamma una sukkasoorujussuarmik tillusseriartarami unammisaa. Soorlu unitsitsinissaq qanillisoq. Unamminerit siulliit marluk Fight Club Nuuk ajugaasuusaareersoq. Kisitsisoqaleruttorlu. Sian ringi kaaneqarpoq. Aap. Tuluttoorlugu Saved by the Bell. Aap. Kisianni sekundit kingulliit aammalu kisitsinerit marluummata Bertel Hammer siuarluarpoq maannamut. Aputsiaq aallartilluaraluarluni kisianni ukua minutsit tilluunnissamut immikkoortumi piffissaliunneqartut naajartortillugit aappaata qanoq periassallugu paasiartorpasikkamiuk. Joo. Aputsiaq massakkut allanngulaartariaqassamaa tilluunnini. Saassussinerulaarluni illuallattaarlunilu. Kisitsisoqaqqissappat imaassinnaavoq. Suu. Unitsitsisoqartoq. Suu. Allanngulaartariaqarpaa. Aamma. Aamma. Oqaq. Tassa sakkortuumik tillutsittaqattaarpoq kisitsisoqartariaqassaaq. Tassa unitsippai. Ajoraluartumik. Aamma taakku kisianni kiilut nikingassutaasut malunnartussaagami pinngitsoornatik. Aap. Aamma aallartilluaraluarpoq kisianni timimigut malugivaa piviusumik unammineq qanoq pisoqarfiusinnaanersoq. Aap. Aputsiaq Didriksenip unamminermini siullerpaami. Aap. Aallarterlaajugaluarluni kisianni ingerlatiinnaruniuk assut malinnaaffigissallugu pissanganarsinnaanit takutippaa immikkoortup siulliup aallartisimalernerani. Ja. Oqimaaqatiminut, joo, angeqatiminullu tilluukkuni qanoq ikkumaarnersoq pissanganarsinnaalluni. Uanilu ajugaasoq tassa ASC-mi taaneqartartumi ajugaasoq. Tassaavoq Bertel Ramsøy Hammer! Ingerlaqqippallaannginnitsinni. Bertel, unikaallatsialaassaagut. Kampen blev stoppet før tid. Hvad var din plan for den her kamp? Det var bare min plan at få en god kamp og komme ind og lære en masse af det her og sådan noget. Så, men jeg er glad for, at det gik så godt, som det gjorde og sådan noget. Og Din modstander, han startede ellers offensivt. Hvordan tog du den situation? Jamen, ja, det er rigtigt nok, og jeg kan godt mærke, at han er god, ham her. Og så, ja, det var bare en rigtig god fight. Okay, og hvad synes du om stemningen her i hallen? Der er rigtig god stemning, og jeg er så glad for, at jeg måtte komme til det her. Super fedt. Og tillykke med sejren. Tak for det, tak for det. Taava tassa ukua unamminerit marluk kingulliit piffissaq sioqqullugu unitsinneqarmata taamaattumik tilluuttussat tulliuttut piareernissaannut akunniliunneqartoq sivitsorneqalaartussaavoq. Suu, massakkut taamaasiinnartoq, tassunga killereeratta uku unitsitaaneq pillugu massakkut 10 minut missaa pausilaalerput. Aap, taava tassa eqqartulaarsinnaavarput, ukua unamminerit kingulliit marluk piffissaq sioqqullugu unitsitsinermi kinguneqarput. Kisianni taamaakkaluartoq Fight Club Nanorminngaanneersut aamma ukiut ingerlaneranni ajunngivissumik angusaqartarnikuupput, assersuutigiinnarlugu eqqaasinnaavarput Aninnguaq Aiko. Massakkut qallunaat landsholdianiippoq. Suu, tassa Fight Club Nanumi aallartittoq. Aap. Ukiut kingulliit tilluuttarnermigut siuariartorluareerluni. Tassa ukioq mannaanngikkuni siorna aallartittumik qallunaat nunanut allanut unammisartui unammiartuleraangata toqqakkat akornanniittalerpoq. Massakkut tassa ippassaq Tuluk ajugaaffigisimavaa. King of the Rings ippassaq ingerlanneqarami. Taava unnummut sungiusaasukarput Fight Club Nanumi Peter Abelsenip allaffigivaanga pointimmik ajorsalaarsimasoq, naligiittorujussuarmik unimmasimallutik tassa Danmarkimi massakkut tusaamaneqarluartorujussuuvoq Aninnguaq Aikoori. Ajunngitsorujussuarmik ingerlaammat aamma nukeqarlunilu qasujaallunilu teknikkigittorujussuugami. Aamma suli ilimanarpoq siunissami tusarsaaluarnerulertussaasoq, massakkut Danmarkimi tusaamasanngoreerpoq. Aap. Tassa nunatsinni unamminerit amerlarujussuanngikkaluartut kisianni tassa ilaatigut tilluutillaqqissunik takkuttoqariataarsinnaasarpoq. Peqartuaannavittarnikuuvoq 80-ikkunni aamma tassa 70-ikkunni kalaallit arlallit. Peter Abelsenikkut, Jakob Abelsenikkut, Iipakkut, allallu Aatameeraagaluakkut, aamma Maniitsumi. Unammisarnikuupput, 70-ikkut 80-ikkut tilluuttartorpassuarnik ulikkaarnikuuvoq. Pikkorissortarpassuit Danmarkimi tusaamaneqarluartarnikuupput assut. Tassa Fight Club Nanoq sioqqullugu BK. BK Nanoq, aap. 1977-imi taanna aallartinneqarnikuuvoq maani Nuummi. Aamma Qaqortumi BK Qaqortoq ingerlanikuuvoq. Uanga BK Nanoq 1999-imi kingullerpaallunga unammisuutiginikuuaanga. Taamani aningaasatigut ajutoorami. Taava matulluni 99-imi. Tassa uanga BK Nanormi kingullerpaatut unamminikuuvunga. Aap. Taava 2008 9 missaani ingerlanerani Mamutsikkullu allak oqaloqatigiinnitsinni piumassuseqqinniariataaratta aallarteqqillugu Fight Club Nanoq taamaasilluni nunatsinni uumarteqqillugu. Aamma massakkut Qaqortumi aallartinniaqqippalippaat, neriuppunga aamma iluatsissasoq. Tullissaani tikeqqunikuuarput maanga Qaqortumiit. Aap, tassa aamma taamatut inissisimanermut aamma qutsavigineqartut ilaat Mahmoud Mino, taanna Danmarkimi, Tysklandimi, Norgemi, Sverigemilu tilluunnernik aqqusaagartarnikuuvoq nammineerluni tilluuttartuugallarami, taamaattumik taassuma aamma misilittagaqarluarnini maani nunatsinni Nuummi tilluuttartunut ingerlateqqilluannguatsiarpaa. Ilaana assut ingerlateqqippaa ajunngitsorujussuarmik. Kisianni aamma siulersuisuniikami sulineq. Taanna ataqatigiissaarinissaq, ingerlatsinissaq, pilersaarisaarnissaq, aporaaffeqalaartaraluarlutik assigiinngitsunik aamma oqitsuinnaannginnami ila, siulersuisuni ulluni isumagisassarparpassuit aali attartornissaa kikkut tikisinneqassappat, kikkut qassinik ukioqarpat, uku qassit kiiluuppat, ila klubbi ilaasa pigeriarlugu ilaanni amigartoortarami akerassanik. Taamaattumik ilaanni allanut ajornartumik kiiluit nikingasuulaartarpugut. Ajoraluartumik. Kisianni siulersuisut massakkut ajunngitsorujussuarmik ingerlavugut. Qujanartumik, ila taanna pingaarami. Aamma qujanartumik Grønlands Idrætsforbundip tapiisalernikuunera. Siornatigut uku inatsisit imaanikuugamik, imaat, arsarnermi kattuffiit piumasaqaateqarfigineqartarput, klubbit aatsaat ima amerlatigippata kattuffiliortoqarsinnaasut. Aamma siullermik piumasaqaataanikuugamik minnerpaamik klubbit tallimaappata aatsaat kattuffiliortoqarsinnaasut. Kisianni massakkut qujanartumik tamakku allanngoriartoramik oqinnerusumik tapersersorneqartalerpugut aningaasatigut. Aap, tassa siornaassuaq Kalaallit Nunaat Timersoqatigiit Kattuffiata ataatsimeersuarnerani tapiissutinik agguariaaseq nutaanngorlugu aaqqinnikuuaat, qallunaatoorlugu projektstøttemik taasannguatsiarpaat, suliniutit najoqqutaralugit aningaasaliisoqarsinnaaneranut periarfissiisoqarluni apeqqutaatinneqarani kattuffik imaluunniit timersuut qanoq annertutigisumik inissisimanersoq. Taanna uatsinnut oqilisaataasorujussuuvoq, makku piviusunngorsinnaassanngikkaluarput taamatut tapersersorneqartarsimanngitsuugutta. Taakku iluaqaat assut. Aap. Nuummi Illorsuaq Timersortarfik innukkiartuaaq. Suu, pissanganaq soorlu annertusiartuaartoq. Tassa ukua tilluunnerit kingulliit marluk piffissaq sioqqullugu unitsinneqarnikuugamik aammalu pilersaarutaareernikuulluni Aputsiakkut tilluutereernerisa kingorna minutsit qulit missiliorlugit unillatsiartoqalaarallassasoq. Taava taakku pereerpata tassa tilluunnerit ingerlaqqissapput. Tulliullutik tilluuttussanngulerput Emil Faber Nuumminngaanneersoq. Taassuma tilluuteqatigissavaa Peter Quintana aajuna anguteeqqakkut tilluunnerat. Tassani anguteeraq aallartiinnaavilluni saassussiniartupilussuugaluarluni, taamaattoq unammisaata Magnus Lykke Drachmannip oqaluttuarnera malillugu taamatut tilluunnermi saassunniarneqaqattaaraluarluni, eqqissisimaniaannarluni, inissisimajumaarluni, taanna oqaluttuarigamiuk taamaasilluni aajuna tassa anguteeqqakkut. Sakkortoorujussuarmik eqqorneqaqattaarami aajuna malunnarpoq. Taavalu aamma anginerulaarluni talii takinerullutik. Taanna aamma kickboxingimik unammisartuusimanini misilittakkatigut katersiffigisimagunnguatsiaramiuk, tassami ila nissut tallillu atorlugit ila kickboxingimik unammisoqartarmat taamaasilluni saassunniarneqaraluarnermi imatut uippalliutiginagu qanoq ingerlariaqqissinnaanermi eqqarsarsinnaassusi tassani pisimannguatsiaramiuk. Sakkortoorujussuarmik aallartikkami qallunaatoorlugu aggressiv saassussilluni taamatut taava ingerlaannaq pisarigami eqqoqattaarlugu dybestød taama taasarpaat qallunaatut, naqitsinilinnik tillullugu. Aap, tassa tilluunnerat suli sisamat. Sisamat. Takusussaavagut taavalu aajuna Aputsiakkut tilluunnerat. Suu, aamma uani eqqortikkama assut Aputsiaq sakkortuumik. Pingasuttut sisamat tulleriit. Aap. Itisuumik eqqortilluni. Naqitsinilinnik. Taamaasilluni tassa teqeqqamut illuaqqupallappaa, taamaasilluni taama illuareerpat kisitsineq aallartissammat. Uani unamminermi aqutsisuusoq Finn Bryl, Dansk Amatør Bokseunioniminngaanniit maani unnuk manna tilluuttoqarnissaanut aqutsisooqataajartorluni tikittoq aamma Aqutsisuunikkut taamaasilluni aamma misilittagaqarluartoq. Ukua sunngiffimmi tilluuttartuusut aqutsisorujuaat. Aap. Taanna aqutsisoqarneq meeraq nunatsinni inatsisit uagut allanngortilaartarparput, piumasaqaat DABU-mi, Dansk Amatørbokse Unioni ataani piumasaqaat sakkortoorujorujussuugamik kamperparparparujussuit aqqusaarneqarsimanissaat tamakkununnga inississagaanni. Taava qujanartoq. Piareertoqalerpoq. Piareerpoq. Paasilaarusuppara. Siullermik maaniittut nillialaariarussi, qanoq nilliatigisinnaasut tusaalaartigut. Aatsaat, en, to, tre. Yes. Maani tungaaniittut aamma ilissi amerlanerugaluarpusi, tusaalaarlassi. En, to, tre. Yes, aamma maaniittut. Ikinnerungaatsialaartut, piareerpisi? En, to, tre. Naggataat uku maaniittut. Piareerpisi? En, to, tre. Taava maannakkut damer. Arnat. Arnat tusaalaarlassi. En, to, tre. Angutit. Piareerpisi? En, to, tre. Yes, naggataatigut, ataatsikkut tamatta. En, to, tre. Yes, torrak. Tassa kampip tullissaanut piaarnialerpugut pappiatik qimassimakkit tigulaariarlugit. Tassa dommerit inisseqqereermata ungataatungaani pointinik allattuisuusut tilluunnerit aallarteqqissinnaanngulerput. Minutsit marluk pingasoriarlugit tilluutissapput tulliuttut. Taakku 17 ataani ukioqarsimagunarput. Aap. Som er 77,1 kilo. Og det vil være hans første boksekamp. Lad os byde velkommen til Peter Katona. Neriuppunga nipaa ajunngitsoq, inuit naammagittaatiutigilaaqattaarmik nipiga ajortaqattaartoq. Aap. Piareersimanngimmat. Aappaluttumi-ittoq. Inersuani. I den røde hjørne skal vi have. Peter ikke er lige klar endnu, så han er 17 år gammel og er 80,1 kilo. Lad os byde velkommen til Emil Faber! Iseriartorpoq Emil Faber, Rideclub Nanoq Nuumminngaanneersoq. Suu, aappaa piareersimagunannginnami suli aatsaat aajuna nuivoq. Der har vi også Peter Katona. Tilluuttartuusuugaluarpoq 17-inik ukiulinnik ikkataaqqaaqaanga. Nå. Han god kamp. Nukittugunartorujussuit ippassaq imaalutartimmata takusinnaasagut malillugit assorsuaq. Torpormeerpasipput. Suu. Unammineq aallartissinnaanngulerpoq, minutsit marluk pingasoriarlugit pitinnagit. Immikkoortoq sorleq aallartilernersoq soorunami allagartanngorlugu aamma takutinneqartussaagami. Aamma Emil Faber nukitulaartukasiuvoq, takussavarput qanoq aalassarititsissanersoq. Oqimaatsiartuaartillugit pissanganarsiartortarami aamma unamminerit. Aap. Tassa Peter Cantona tuluttut oqaluutsippoq sungiusaasumininngaanniit. Imminnut ataqqisutut ipput uku arlaannaalluunniit aqutsinerusutut. Mianersorput suli, suu, mianersortunnguupput. Tassa. Peter sakkortuumik aallarteriarluni unimmivoq. Aap. Aamma Emil Faber una mianersorfigivaa, saassussiniaqattaarpoq, kisianni imminut illersornissani aamma eqqumaffigalugu. Aap. Emil Faber peqqoqattaarpaa. Taamaattoq aamma. Massakkut takusinnaasat malillugu pointinik siuarpoq Emil. Aluu Emil. Tillussiniaqattaarnermini mianersuutiinnartariaqassavaa imminut illersornissamut piareersimajuarnissani. Una unammisaa aamma. Qasulereerpasikkami. Suu. Sukataarluni aallartinnermik. Tassa Emil ajunngitsumik ingerlavoq mianersorluni. Aappaa qasulereerpoq. Aallartilluarpoq Emil Faber. Nuumminngaanneersoq aamma isiginnaartut soorlu taannaana malugeqalaaraat. Ja. Aajuna Emil qaserpasinngilaq. Aappaa anertikkarpasinnerulaarpoq. Ila tilluuttartut sungiusarneq sorpassuarnik ilaqarami arpalluartarneq nukkassartarneq, sorpassuupput tilluutit atiinnarlugit sungiusarnerup saniatigut sorpassuugamik. Taamaattumik Emil timimigut inissisimalluarpasippoq. Aamma aajuna. Imminut aamma upperissuarpasinnik takutippaa. Suu. Taanna attitude qilaa qallunaat taasarpaat. Suu. Taanna aamma pingaartarami. Suu. Yeah, don't wait for him, Peter. Fast punches. Come first. Peter. Don't wait for him. Come first. Puttarami, puppassaalaarluni. Taanna uppercutterteriaannaavoq taamaanniaruni. Ajunngilaq, Emil Faber taanna qujanaannarpoq. Suu. Tassa. Isiginnaartut qiimmassaalluarput. Suu. Emil kusanartumik tilluuppoq mianersorluni. Taanna puppukkorujussuartarami. Aquisittaramiuk. Tilluttattaavaa, pointigut pissarsaqattaarpoq. Kisianni aamma eqqortippoq aatsaannguaq. Emil Faber. Ja. More punches, come on, more punches, straight punches. Work, work. Assakka kiamik ipittussangasimagama. Unammisani siuarniartupilussuugaluartoq kisianni kinguarterneq eqqortuaqattaarpaa. Kinguarternermini imminut illersorluarluni Emil uani tilluuppoq, soorluuna pointigut siuaqqasoq. Assut. Siuaqqasorujussuuvoq. Taamatut ingerlaannarami tassa ajugaareerpoq. Taakku uppercut amigaatigilaaramigit. Tassa aamma ila atorluarsinnaagaluarpai. Misilittakkaninguatsiarpoq aamma taanna. Suu. Tassami ila sungiusarnermi unammisakkat saniatigut allanut allaanerusumik tilluuteriaasilinnut unammisarnerit apeqqutaaqataasinnaagamik. Ja. Ja, tassa aana position paariinnavippaa Emilip. Aap. Qasulaartornermi tilluutit kivissimalluarnissaat taanna eqqumaffigisariaqassavaa. Suu, suna tamarmi kiaasattarami. Qarasaq inngitsimik sulialuarluni tima kingulliulluni qisuariartarami. Qasulernerat tamarmik soorlu qasulertut tamarmik arriiliallaqqapput tilluunnerup aallarteqqaarnermut sanilliullugu. Aap, tassa uppercut uani amigaatigisarami malunnartumik. Oqarfigerusunnartorujussuusaraluarput takusinnaallugit. Tassa uppercut tassaavoq tilluutit qummoortillugit. Aap, aap. Tassa naat nalaanninngaanniit qummut talluatigut, talluatigut eqqorlugu. Suu, immaqaluunniit naavatigut. Aap. Talluatigulluunniit. Tassa taanna itisuumik eqqorsinerusarami. Suaartarusunnartorujussuugaluarpoq. Neriuppunga Mamutsip oqarfigissagaa suna amigaataanersoq. Aamma isiginnaartuulluni pikkorinnarnerusarami. Ilumut. Kisianni malunnartarami qasupput massakkut. Ja. Minutsit sekundit kingulliit naammassiartoramikku tamarmik pissusaat arriiliallaqqasupilorujussuupput. Suu, kisianni takusinnaasara malillugu Peter qasorpasinnerulaarpoq. Taamaanniassasormi. Ja. Eqqarsarluaqqaavilluni tilluuppoq Emil. Saassunneqaleraangami illuariartortarluni ingerlaniinnarnani. Aap. Assoroornartuaniipput. Suu, imminnut timikkut ajattaallutik. Aappi. Aana Peter qujanartumik qasusorujussuuvoq. Eqqorteqattaarpassuuni. Soorlumi Emil Faber, Fight Club Nanoq Nuumminngaanneersoq uani unamminermi ajugaagalutualersoq. Tassa taama isikkoqarpoq. Siuliini marluk unamminerni Nuumminngaanneersut piffissaq sioqqullugu unitsitaasaralersut uani assut takutitsilluarpoq Emil Faber. Ja. Aap. Peter qasusorujussuuvoq. Tassa. Pointinnaqattaarpoq suli. Ja, Emil Faber. Ingerlaarsorpoq, ingerlaarsorpoq. Sekundit kingulliit imminut illersornissaannut piareersimaffigiinnaruniuk. Ja. Periarfissagissaartorujussuanngoqqavoq. Joo. Aamma kingumut ingerlaatigalugu tillussisarami qujanartumik. Taamaasilluni pointit tassa katersarpai. Isiginnaartut assut misigisaminik soorlu iluarisimaarinnittut. Ja. Qasuassut Peter Cantona. Aap. Suaartarusunnaraluarpoq assut. Tassa nukiit kingulliit massakkut atorneqarput malunnartumik. Tassami iliuuseqartoqanngippat ajugaanissaq ornineqarsinnaannginnami. Tassa uani Emil Faberip tilluunnera isumatusaartumik taktikki eqqarsaatigalugu nalilertariaqarsorinarpoq. Suu, asuli. Siuarterniarnerani taamaattoq, siuarterniarnera atorluarlugu pointinnassutaasut tilluttaqattaaramiuk. Aap, massakkut 10 sekundiinanngorpoq. Kisiannili illersornissani piareersimaffigisariaqarpaa. Aap. Unittunersaartariaqarpoq. Tassalu. Ja. Soorlu isiginnaartut ilimasuuteqartut. Ja. Aamma ilimagisinnaavarput. Aajuna iluarisimaarinnippasilluni aqutsisuni eqitaarpai Emil Faberip. Ajugaava maannakkut. Dommeri katersivoq. Illersuutitik piilaariarlugit imminnut illuatungaani aqutsisuusut aamma qujaffigivaat. Så, yes. Uanilu unamminermi. Ukiut 20 nikialaarnerit peqqutaalluni. Tamarmik ajugaapput! Tassuuna unammineq takutitsinertut nalilerneqarnikuugami taamaattumik, tamarmik ajugaasutut nalilerneqarput. Who showed me how it's done. I wanna thank Frank, the sponsors, and everybody involved for helping setting this up. They're awesome. Fight Club Nanook, good fucking guys. My own gym. Everybody who came with me had the courage to step up. You guys are awesome. And two more people are special to me. Jamie, yo, brother. Got nothing but love for you here, man. You absolute towering pile of pale British oldie shit. And Raya, you too. You're providing me with a little bit of calm in the storm, and also keeping me alive and away from heart attacks when having watched my diet. Cheers, sweetheart. Emil, det var den her kamp. Hvordan oplevede du den her kamp? Hvordan oplevede du den her kamp? Jeg synes, det var virkelig spændende. Det er min første kamp, så den er helt speciel. Og det så ud til, at du fik nogle gode point undervejs. Hvordan følte du selv? Jamen, adrenalin, den var sindssyg. Jeg synes, det var virkelig fedt. Jeg kunne mærke, da jeg fik et point, så følte man ligesom foran, og så skulle man ligesom variere det hen ad kampen. Det var virkelig fedt. Og man kunne ikke undgå at høre publikums reaktioner. Hvordan var det for dig derinde? Jamen, det er virkelig fedt. Det synes jeg virkelig var fedt. Og hvad for nogle erfaringer har du høstet på den her kamp? Altså, jeg har helt klart opdaget, at det er meget sværere, end det ser ud. Man tror, man går op og kæmper en normal boksekamp som i klubben. Men det her, det er noget helt andet. Det er meget hårdere, og det er meget federe. Okay, tillykke med den kamp. Qujanaq. Unammineq pissanganngisaasoq qanilliartuaaq. Minutsit pingasut pingasoriarlugit unammissapput tulliuttut. Taakku Inuujuk sukataasaqqittorujussuuvoq. Neriuppunga kisianni Aallartippiluussanngitsoq, aallartippiloortarami imminut qasutittarlunilu. Uani tassami takutitsinertut nalilerneqarmat Emil Faberikkut unamminerat aajuna Mohammad Askari Aarhusiminngaanneersoq aamma sakkortugunarpoq. Aap. Han er 71 kilo. Han har haft en kampe. Lad os byde velkommen til Takutitsinertut nalilerneqaraluartoq Emil Faber ila siumukarniinnarami unamminini iluaqutigigamiuk. Ja. Inuujuk Petersen. Aajuna iseriartorpoq. Inuujuk anginerulaarunartoq. Imminut uppeqarpasippoq assut. Tassa mianersorluni ingerlauni. Aallartippiloornani ajornngitsumik ingerlasissaasoq. Suu una unammisaa periarfissarseriaruk tassa kiilut marluk sinnilaarlugit nikingassuteqarput. Ja. Una unammisassaa Mohamed Askari taanna assut nukittorpasikkami taamaattumik sakkortuumik eqqortinneversaarnissani uani Inuujuup soorlu mianersuuttariaqarumaaraa. Ja. Tilluunniit tulliuttoq piareerpat aamma minutsit 10 missaliorlugit uninngallatsiartoqarumaarpoq. Taavalu unnumannamut qilanaarineqaqisoq Frank Madsenip taavalu Octavian Kratip unamminerat minutsit pingasut arfinileriarlugit. Aap. Tilluutissapput. Immikkoortut tamakkerneqassappata. Ja. Emil siullermik unammisaq aatsaat ajunngitsorujussuarmik nalilerpara. Aamma inuttaata oqaluttuarnera malillugu misilittakkatigut pissarsiffigilluarpaa tassa sungiusarnerinnarmik tilluunnermiit allaanerujussuusutut nalilerlugu. Tassuuna qujanartumik taamatut tassa aaqqissuussisoqarmat, taakkuinnaalluni aamma ilaa sungiusartarneq timersuutini aamma tamani allani taamaappoq. Taakkuinnaalluni sungiusaruusaartuarneq ajunngikkaluarpoq imminermini kisianni aamma pissarsissutaasinnaasut ilasaramik allaneersunik naapitaqarnikkut. Tassa massakkut qujanartumik periarfissat amerlanerulernikuupput tilluuttartunut, naak aningaasat aporfiusaraluarlutik akulikinnerujussuarmik tilluutitsisalernikuuvugut. 90-ikkut ingerlanerani ajornartorujussuunikuugami. Aajuku aallartilerput pissanganaq. Qanormi taava? Tassa. Anginerulaarpoq. Suu. Mohamed Askari. Sakkortulaartorujussuarmik tilluppaa. Suu. Tassa taanna eqqaasat ilaa, eqqaasaq aallartippiloorpallaarluni, qasulissaamik. Naveersipput. Stoppimut oqaraangat tusaanagu ingerlaannarmata naveerpaat. Imminut Uniorlugu balanceerutiallakkami. Aamma eqqartuarpaa. Pukusuatigut eqqormagu. Suu. Tassa. Dommeri pussersorfigivaa. Siutit tunuatigut eqquisoqaqqusaannginnami. Aammalu naap ataatigut eqquisoqaqqusaanani. Aamma Mohamed sukkalaarami malunnartumik. Naamatigut. Nipaa tusaaneqarsinnaasumik Inuujuup tilluppallappaa. Qujanartumik imminut issarsipallalluni matusarpoq Inuujuk. Taakku Tallini avammut igippallaarlugit pigamigit. Taamaasilluni ammartarami. Navianartorujussuuvoq. Sekundit arlaqarunnaarput immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Iluamik takusinnaanngilarput kina siulliunersoq massakkut. Aap, suu. Tassa immikkoortoq siulleq naammassivoq. Soorluuna Inuujuk aallartilluartutut imminut misigisoq. Tassa taamatut misigerpasippoq. Kisianni takorpiarsinnaannginnatsigu sorleq massakkut. Dommerit pissanganarput qanoq inerniliissanersoq taamatut ingerlaannassappata. Aamma aajuna Mahmoud Minaa oqaluussuuvoq, kisianni taassuma saniatigut una Aarhusimiut sungiusaasuat aamma ungataatungaaniit aqutsinermut misilittagaqarluarpasippoq. Suu. Takusinnaasarlugu imminut illersornerusariaqartoq imaluunniit qanoq iliorsinnaanersoq. Inuujuk alartoortarami. Taanna navianartorujussuuvoq. Tillusseriaraangami alartarami tikippallaartumi. Suli naligiiffiorpalaartorujussuuvoq unammineq. Qallunaatoorlugu marginalit apeqqutaajumaarput. Suu. Mohamed immikkoortumi siullermi siuarterniarnerusoq soorlu unikaallaammeqqasoq. Suu. Dommerimut tassami. Dommeri unitsitsineruni unitsitsiumaarpoq. Dommeri naatsorsuutiginagu ingerlaannartariaqarami. Kisianni Mohamed pointinneqattaarpoq aajuna. Massakkut 30 sekundit kingulliit taakku aquppai. Kisianni soorlu qasujartuaalersoq. Aap. Immaqa aamma mianersoqqissat ilagisinnaasaat oqaatigisinnaavarput ila una eqqarsarluarnissamut fokusimut dommerit eqqumaffiginera taanna sussa una tilluuteqartoq taanna kisiat. Aap. Kisianni Inuujuk asusorujussuanngorpoq aajuna. Suu, tilluutai appaaneqqapput, niaquat nalaaniikkunnaarlutik. Suu. Sakkortuumik tillussinissaa soorlu ulorianarseqqalaartoq. Ja, ja. Tassa taanna eqqaasat sukataarpallaarluni aallartinnaveersaarnissaq uani qanoq ikiuneqarsinnaasoq isigilinnguatsiarpaa. Aap. Sekundit quliinnanngorneq nalunaarlugu nerrivik patittarneqarpaluppoq. Aap. Tassalu immikkoortut aappaat naammassivoq. Soorlu tassani Mohamed ingerlalluarnerusoq. Soo, tassani taamatut ingerlaannassuuneq tullissaani aamma pointinik siuaqqasussaassaaq. Inuup. Isiginnaartorpassuupput. Ilaana, qujanartumik. Qujanartumik amerlapput. Inuup oqarfigerusunnartorujussuugaluarpoq alarnani taanna navianarami isiginani ammut sikilluni tilloriaaneq. Taava takkuttussaq suminngaanneernersoq nalunarami. Ikiortaasut anillareriarpata immikkoortut pingajuat aallartippoq. Qasulerneq malunnarsisimassammat takussavarput. Ukua minutsit tulliuttut qanoq atorneqarumaarnersut. Tassami pointinnattaqattaareermat pinngitsoorani uani immikkoortumi, Inuup pointinnanniartariaqarpoq. Tassa kusanarnerulaartumik tilluutariaqarpoq. Takuuk tassa taanna sikippallaarluni tillusseriarami eqqortippoq. Ja, Mohamed, taama ingerlaannassuuneq massakkut imminut qasutilaartussaassaaq. Ja, tassa pisariinniarpasivikkamiuk massakkut. Ammaallanneq arlaatigut takkuttoq Inuup iluatsinnianngikkuniuk. Soo. Kisianni tilluutai appaallaqqasorujussuupput Inuup. Ja. Sakkortuumik niaqqumigut tillussissinnaanissaq sillimanartumiilluni. Ja, massakkut taama ingerlaannassappat takusinnaavarput kina ajugaasanersoq. Aap, Mohamed Sina Aarhusiminngaanneersoq. Tilluttaqattaarpaa niaquatigut. Immikkoortoq siulleq Inuup aallartilluareersoq. Aappaaniit Mohamed inissiinnguatsiarami. Aap, aap, Mohamed ilikkaramiuk sikilluni tilloriaasartoq. Aajuku tillussiffissaagaluarluni tassa atorluannginnamigit. Anginerugami aamma, soo, Inuup una tilluunnermi unammisaa taamaasilluni tallini siaraangamiit qanillitinnaveersaarsinnaalluni. Ja. Ja, tassani tassa atorsinnaagaluaramiuk et-to-stød. Tilloriarlugu illuanut nangittarlugu. Immikkoortut pingajuat naammassivoq. Oqaluutiinnalerami aamma. Aap. Imminut qingerpaseqigami. Tassa pointit kisinneqareerpata paasiumaarparput kina ajugaasutut. Ja. Nalunaarutigineqassanersoq kisianni ilimagisaqareerpugut imminnut aqutsisuminnullu qujaffigeqatigeereeriarpata ajugaasoq nalunaarutigineqassalluni. Uanilu unamminermi trænerimik ajugaasoq tassaavoq Mohamed Senior. Ja, Mohamed, nu er den kamp overstået. Hvordan følte du den her kamp? Det var hårdt arbejde. Stor respekt til Hinuka. Hinuka, undskyld. Og Mahmoud. Stor tak for at give os den her mulighed. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jeg er glad for det. Det har været en god oplevelse. Alle i Grønland. Meget, meget flinke mennesker. Meget flinke mennesker. Jeg har trænet op til det her. Jeg har ikke nogen undskyldninger. Han er kriger. Han er meget dygtig. Men jeg var dygtigere i dag. Sådan er det. Alhamdulillah. Tak for det. Tassa taamaasilluni Mohamed qujassutissaqarpoq. Maaniissinnaanissaminnut aamma qasunnguatsiarami taamaasilluni. Tulleq maannakkut piareersarneqalerpoq. Tullinnguup unammisussat tikilluaqquaannanngorpagut. Her i den blå hjørne skal vi have en på 23, som er 83,9 kilo, og har vundet en boksekamp og vundet to kickboxingkampe. Der har vi Sebastian Damayo! Og så i den røde hjørne har vi en på 24, som er 88 kilo. Lad os byde velkommen til Philip B. Guitze Andersen! Philip aamma sakkortulaartumik tillussisinnaasarpoq. Taanna atorluarsinnaasarniup. Ajussan kisianni mikinerugami. Massakkut unammisassaminik. Tassa Philippi oqimaannerumaarpoq 4 kilo sinnilaalaannguarlugu. Ja, ja. Oqimaannerulluni. Taanna eqqorluaavillugu tillussinermini iluaqutigisinnaavaa. Suu. Kisianni aamma unammisassaa angineruvoq Philippiminngaanniit. Aap. Tali takinerullutik takussavarput imminnut qanoq unamminiarnerlutik uani inissiiniarumaarnersut. Tassa una unammineq naammassippat pissangagisarsuarput tullinnguuttussaalluni. Aappi. Aamma Philippi neriuppunga sukataarpallaarnani aallartissasoq. Neriuppunga ilikkagaqaatigilaarsimassagaat taakku aamma sukataarpallaarluni aallartilaartarami. Massakkut neriuppunga oqqumaasitsineq atorluarlugu tunuarsimaalaarluni pissasoq. Aajuna takusinnaavarput ersarissumik unammisassaa Sebastian Dammeyer. Dammeyer anginerusoq. Aap. Unammineq aallartippoq. Suu. Tassa Philippi højrefodsbokseriuvoq takusinnaasatsitut. Tassa isikkani talerperleq saarlinngorlugu. Aap. Amerlasuut saamik saarlinngorlugu tilluuttaramik. Suu. Talerpik tunuaniit tillusseriartussanngorlugu. Aap. Tassa saamiugaanni takissormoortarami. Sakkortuvoq, sakkortulaarpoq. Taamaallaat tassa. Tassa alartartussaannginnamik. Tassa taanna mianernarami. Sakkortuumik tillutsittaqattaarpoq. Tassa sakkortunik atorluaruniuk ajunngitsumik ingerlasinnaasaraluarpoq. Takusinnaavat sakkortunerusumik tillussisarpoq. Ja, tassa ila una timimikkut imminnut aporlutik perornerminni tallini illersuutissani qullanngimmagit ingerlaannaq unammisaata eqqorpaa pointinnassutaasumik. Isiginnaartut assorooqataarpasippoq. Ja, ilungersoqataapput. Qujanartumik Philip ilungersungaanngilaq assoruulluni sukataarluni. Aappaa aajuna sukataartorujussuugaluarpoq. Imminut tigummereerlutik iperaraangamik taakku tallit qullapallattarnissaat Philippip mianersoqqissaasii silaannguatsiarpaat. Taama pisoqareermat imaassinnaavoq eqqarsaatigilerugaa. Ja. Aamma Sebastiansen ippinngassagami. Aa, fodboldsarimut unammilluni. Sakkortuumik tilluppaa, kisitsiffigineqarpoq. Joo, tassa taanna Philip oqaatigisara. Philip sakkortusinnaavoq. Qujanartumik sukataapiloornani aallartikkami. Taamatut ingerlaannassavarput tassa. Ilaannikkut ila pissangaammernerup piani oqaatsit naanngitsoornartarami. Sekundit quliinnaapput. Joo. Eqqortikkaluarnermi kingorna Philip utersaarluarpoq. Joo. Aamma uani nikuilluni pauserpoq, tassa takutinniarlugu psykerlugu qasunngilanga. Aamma taakku qungujulaarluni aqutsisuni Mahmoud Minu. Joo. Oqaloqatigivaa. Imminut suli upperilluarpasippoq imminut. Aap. Aappaa uumisuppasittorujussuugunarpoq ilungersoraluarami. Philippi takutippaa aajuna qasunani nikorfaannarluni pausinaavaa inginnani. Taakku aamma psykologiskit sunniuteqarsinnaasarami assut. Qujanartumik imminut assertarpoq. Noah pissangalaarunarami oqaasissaaruteqajaarpoq. Tassa Philippi utaqqimaartutut inissisimaqqaalaariarluni aallarteriasaartarpoq. Aappi. Matut eqqissisiusinnarluni. Joo. Aajuna aamma. Joo. Tassa nukinnissipaarpai qujanartumik. Tassami ila immikkoortoq kingulleq nukitigut apeqqutaaffiulertarami. Ja. Apersukkatta ilaata taanna eqqaavaa arnartaata. Ja. Aap. Imaattoq Ivalu Hansen Zeebip. Ja. Assorujussuaq pikkunarsimasoq immikkoortoq kingulleq. Kina aqutsisuunerussanersoq suli inissivinneqanngilaq uani immikkoortumi. Aap. Imminnut sukkut eqqoriassanerlutik unittuusisinnarlutik erniinnannguaq sukariataassajunnarsippoq aasiit. Joo. Tassa suli inuit isaapput taanna unamminissaq kingulleq,